Járnbrautum. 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 Fjarlægja. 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 Skjóta. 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 Flæði. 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 Starfsfólk. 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 Festa. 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 Háskóli. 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 Átak. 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 Tímaritið. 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 Þekki. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Fjarlægja. Fjarlægja. Skjóta. Skjóta. Flæði. Flæði. Starfsfólk. Starfsfólk. Festa. Festa. Háskóli. Háskóli. Átak. Átak. Tímaritið. Tímaritið. Þekki. Þekki. Hita. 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 Hætt. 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 Óvart. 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 Drulla. Drulla. Drulla.
Trulla. Nál. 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 Höndla. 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 Viðgerð. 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 Merki. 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 Tækni. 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 Áskorun. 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 Hita. Hita. Hætt. Hætt. Óvart. Óvart. Trulla. Trulla. Nál. Nál. Höndla. Höndla. Viðgerð. Viðgerð. Merki. Merki. Tækni. Tækni. Áskorun. Áskorun. Skipa. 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 Fjársjóður. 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 Vakna. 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 Kabli. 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 Hugur. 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 Þjóð. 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 Lög. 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 Stigi. Stigi.
Stigi. Stigi. Skattur. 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 Sterkan. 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 Skipa. Skipa. Fjársjóður. Fjársjóður. Vakna. Vakna. Kafli. Kafli. Hugur. Hugur. Þjóð. Þjóð. Lög. Lög. Stigi. Stigi. Skattur. Skattur. Sterkan. Sterkan. Sýnishorn. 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 Kvíða. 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 Staður. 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 Framundan. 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 Festi. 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 Hæð. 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 Venta. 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 Melungs. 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 Máttur. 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 Erfitt. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Kvíða. Kvíða. Staður.
Staður. Framundan. Framundan. Festi. Festi. Hæð. Hæð. Venta. Venta. Melungs. Melungs. Máttur. Máttur. Erfitt. Erfitt. Höfuðborg. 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 Blessun. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Ættingi. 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 Strönd. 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 Keppni. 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 Tól. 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 Sturtu. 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 Spenntur. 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 Saltur. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Blessun. Blessun. Draga úr. Draga úr. Ættingi. Ættingi. Strönd. Strönd. Keppni. Keppni. Tól. Tól. Sturtu. Sturtu. Spenntur. Spenntur. Saltur. Saltur.
Skipstjóri. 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 Uppgötva. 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 Öld. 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 Gestur. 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 Virkur. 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 Lána. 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 Romantisk. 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 Meth. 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 Hvar. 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 Vonsvikin. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Uppgötva. Uppgötva. Öld. Öld. Gestur. Gestur. Virkur. Virkur. Lána. Lána. Rómantísk. Rómantísk. Með. Með. Hvar. Hvar. Vonsvikin. Vonsvikin. Útbreitt. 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 Olusk. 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 Thunglindi. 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 Samband. Samband. Samband.
Samband. Tefja. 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 Deilt. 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 Beia. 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 Brána. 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 Klefi. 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 Hápunktur. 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 Útbreitt. Útbreitt. Ósk. Ósk. Þunglindi. Þunglindi. Samband. Samband. Tefja. Tefja. Deilt. Deilt. Beia. Beia. Brána. Brána. Klefi. Klefi. Hápunktur. Hápunktur. Hrár. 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 Sandur. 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 Setning. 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 Mögulegt. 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 Jaft. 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 Bakgrunnur. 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 Skína. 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 Klárt. Klárt.
Klárt. Klárt. Uppbygging. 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 Hlut. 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 Hrár. Hrár. Sandur. Sandur. Setning. Setning. Mögulegt. Mögulegt. Jafnt. Jafnt. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Skína. Skína. Klárt. Klárt. Uppbygging. Uppbygging. Hlut. Hlut. Gott. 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 Dropi. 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 Blindur. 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 Niðurstaða. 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 Dómi. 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 Heilsugæslustöð. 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 Beint. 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 Hamingjusöm. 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 Intak. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Gott. Gott. Dropi. Dropi. Blindur.
Blindur. Niðurstaða. Niðurstaða. Dómi. Dómi. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Beint. Beint. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Inntak. Inntak. Skiptast á. Skiptast á. Huga. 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 Fara. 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 Samningur. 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 Ljóð. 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 Blása. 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 Þó. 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 Kallkyns. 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 Vista. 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 Virðingu. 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 Sett. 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 Huga. Huga. Fara. Fara. Samningur. Samningur. Ljóð. Ljóð. Blása. Blása. Þó. Þó. Kallkyns. Kallkyns. Vista. Vista. Virðingu. Virðingu. Sett. Sett.
Þykkt. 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 Málmur. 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 Duglegir. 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 Málfræði. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Alvöru. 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 Hermaður. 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 Öðlast. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Tvöfalt. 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 Þykkt. Þykkt. Málmur. Málmur. Duglegir. Duglegir. Málfræði. Málfræði. Í gegnum. Í gegnum. Alvöru. Alvöru. Hermaður. Hermaður. Öðlast. Öðlast. Hætta við. Hætta við. Tvöfalt. Tvöfalt. Aldrei. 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 Æsku. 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 Ferð. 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 Laun. Laun. Laun.
Løgn. Lifta. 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 Rillingi. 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 Verkalýðsfélag. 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 Laus. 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 Minka. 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 Aldrei. Aldrei. Æsku. Æsku. Ferð. Ferð. Laun. Laun. Egg. Egg. Lyfta. Lyfta. Hryllingi. Hryllingi. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Laus. Laus. Minka. Minka. Glade. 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 Menta. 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 Efni. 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 Duft. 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 Áhuga. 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 Milljónir. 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 Risastórt. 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 Átta sig á. Átta sig á.
Átta sig á. Átta sig á. Hósti. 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 Alveg. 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 Glaði. Glaði. Menta. Menta. Efni. Efni. Duft. Duft. Áhuga. Áhuga. Milljónir. Milljónir. Risastórt. Risastórt. Átta sig á. Átta sig á. Hósti. Hósti. Alveg. Alveg. Hreiður. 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 Örlítið. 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 Rátt. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Auður. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Verin. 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 Samtals. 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 Dæmi. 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 Met. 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 Hreiður. Hreiður. Örlítið. Örlítið. Rátt.
Rant. Taka þátt. Taka þátt. Auður. Auður. Grunn atriði. Grunn atriði. Verin. Verin. Samtals. Samtals. Dæmi. Dæmi. Met. Met. Verkefni. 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 Dögun. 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 Breið. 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 Umræðu. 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 Rödd. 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 Einmana. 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 Pottur. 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 Sérstakt. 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 Áhrif. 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 Aðgerðalaus. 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 Verkefni. Verkefni. Dögun. Dögun. Breið. Breið. Umræðu. Umræðu. Rödd. Rödd. Einmana. Einmana. Pottur. Pottur. Sérstakt. Sérstakt. Áhrif. Áhrif. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus.
Finnst. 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 Skin. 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 Tilhera. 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 Samþykkja. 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 Mitti. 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 Engill. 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 Helvíti. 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 Skuld. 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 Verð. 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 Eia. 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 Finnst. Finnst. Skin. Skin. Tilhera. Tilhera. Samþykkja. Samþykkja. Mitti. Mitti. Engill. Engill. Helvíti. Helvíti. Skuld. Skuld. Verð. Verð. Eiga. Eiga. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Tapa. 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 Latur. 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 Ramma. Ramma. Ramma.
Ramma. Árás. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Óvinur. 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 Mikið. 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 Fyrirgefa. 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 Bogi. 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 Keppinautur. Keppinautur. Tapa. Tapa. Latur. Latur. Ramma. Ramma. Árás. Árás. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Óvinur. Óvinur. Mikið. Mikið. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Bogi. Bogi. Laukur. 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 Staðreynd. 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 Haf. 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 Fullkomin. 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 Her. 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 Kvenar. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar.
Sjúkdómar. Sjúkdómar. Undir. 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 Þráður. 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 Laukur. Laukur. Staðreynd. Staðreynd. Half. Half. Höll. Höll. Fullkomin. Fullkomin. Her. Her. Hvenar? Hvenar? Sjúkdómar? Sjúkdómar? Undir? Undir? Þráður? Þráður? Vinna. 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 Hækka. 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 Deila. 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 Tengja. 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 Viðvörun. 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 Jörð. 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 Fjall. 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 Kross. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Vinna. Vinna. Hækka. Hækka. Deila.
Deila. Tengja. Tengja. Viðvörun. Viðvörun. Jörð. Jörð. Fjall. Fjall. Kross. Kross. Ruggla saman. Ruggla saman. Gisti heimili. Gisti heimili. Innan. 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 Mæta. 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 Banka. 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 Fyrirtæki. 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 Ástæða. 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 Forvitin. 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 Staða. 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 Viss. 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 Skell. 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 Hlýða. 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 Innan. Innan. Mæta. Mæta. Banka. Banka. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Ástæða. Ástæða. Forvitin. Forvitin. Staða. Staða. Viss. Viss. Skell. Skell. Hlýða. Hlýða.
Upphátt. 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 Ritgerð. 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 Maga. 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 Byrja. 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 Vakandi. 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 Þjófur. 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 Hrópa. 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 Stela. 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 Leiða. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Upphátt. Upphátt. Ritgerð. Ritgerð. Maga. Maga. Byrja. Byrja. Vakandi. Vakandi. Þjófur. Þjófur. Hrópa. Hrópa. Stela. Stela. Leiða. Leiða. Á bak við. Á bak við. Skjal. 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 Clark. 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 Umhverfi. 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 Pita. Pita. Pita.
Pita. Undirbúa. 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 Ræða. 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 Byrði. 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 Samfélag. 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 Þægilegt. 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 Meðaltal. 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 Skjal. Skjal. Klerk. Klerk. Umhverfi. Umhverfi. Bíta. Bíta. Undirbúa. Undirbúa. Ræða. Ræða. Byrði. Byrði. Samfélag. Samfélag. Þægilegt. Þægilegt. Meðaltal. Meðaltal. Veðurfar. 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 Pakki. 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 Sljór. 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 Landamærin. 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 Loki. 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 Ýmsar. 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 Fullorðinn. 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 Undirstöðu. Undirstöðu.
Undirstöðu. Undirstöðu. Ákveða. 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 Himinn. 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 Veðurfar. Veðurfar. Pakki. Pakki. Sljór. Sljór. Landamærin. Landamærin. Loki. Loki. Ýmsar. Ýmsar. Fullorðinn. Fullorðinn. Undirstöðu. Undirstöðu. Ákveða. Ákveða. Himinn. Himinn. Villa. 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 Heiður. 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 Nó. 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 Lof. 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 Lif. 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 Sjón. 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 Þóku. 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 Augnablik. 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 Þétt. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Villa. Villa. Heiður. Heiður. Nó.
No. Lof. Lof. Leef. Leef. Sion. Sion. Foco. Foco. Ögnablik. Ögnablik. Þétt. Þétt. Þar til. Þar til. Menning. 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 Heyrnarlaus. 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 Neta. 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 Vitlaus. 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 Vefja. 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 Mið. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vafi. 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 Svara. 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 Tónalegur. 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 Menning. Menning. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Neta. Neta. Vitlaus. Vitlaus. Vefja. Vefja. Mið. Mið. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vafi. Vafi. Svara. Svara. Tónalegur. Tónalegur.
Svipað. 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 Klifra. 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 Ákæra. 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 Því. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Slys. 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 Gildi. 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 Rafmagns. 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 Fylgja. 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 Fræ. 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 Svipað. Svipað. Klifra. Klifra. Ákæra. Ákæra. Því. Því. Í staðinn. Í staðinn. Slys. Slys. Gildi. Gildi. Rafmagns. Rafmagns. Fylgja. Fylgja. Fræ. Fræ. Staðbundin. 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 Jafnvel. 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 Traust. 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 Brúðkaup. Brúðkaup. Brúðkaup.
Brúðkaup. Góðgerðarstarf. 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 Bardaga. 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 Markmið. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Batna. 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 Minnstur. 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 Staðbundin. Staðbundin. Jafnvel. Jafnvel. Traust. Traust. Brúðkaup. Brúðkaup. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Bardaga. Bardaga. Markmið. Markmið. Slaka á. Slaka á. Batna. Batna. Minnstur. Minnstur. Endanleg. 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 Æðislegt. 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 Hraður. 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 Röð. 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 Jarðvegur. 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 Sammála. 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 Skartgripir. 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 Kerti. Kerti.
Kerti. Kerti. Grafa. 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 Feimin. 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 Endanleg. Endanleg. Æðislegt. Æðislegt. Hraður. Hraður. Röð. Röð. Jarðvegur. Jarðvegur. Sammála. Sammála. Skartgripir. Skartgripir. Kerti. Kerti. Grafa. Grafa. Feimin. Feimin. Hrættur. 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 Heiðarlegur. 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 Heilla. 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 Kvikmynd. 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 Sovandi. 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 Kurtis. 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 Dauður. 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 Heil. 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 Rúm. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Hrættur. Hrættur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heilla.
Hitla. Kvikmynd. Kvikmynd. Sofandi. Sofandi. Kurteis. Kurteis. Dauður. Dauður. Heil. Heil. Rúm. Rúm. Þrumuveður. Þrumuveður. Eiturlyf. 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 Tyggja. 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 Herra. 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 Passa. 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 Falleg. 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 Þögn. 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 Varla. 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 Þjást. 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 Sápu. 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 Ná. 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 Eiturlyf. Eiturlyf. Tyggja. Tyggja. Herra. Herra. Passa. Passa. Falleg. Falleg. Þögn. Þögn. Varla. Varla. Þjást. Þjást. Sápu. Sápu. Ná. Ná.
Samskipti. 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 Eðlilegt. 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 Hugrekki. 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 Heppnast. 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 Forn. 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 Fagna. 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 Eðli. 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 Stoltur. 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 Hlutfall. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Samskipti. Samskipti. Eðlilegt. Eðlilegt. Hugrekki. Hugrekki. Heppnast. Heppnast. Forn. Forn. Fagna. Fagna. Eðli. Eðli. Stoltur. Stoltur. Hlutfall. Hlutfall. Annað hvort. Annað hvort. Venja. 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 Markfalda. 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 Tilkynna. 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 Útskrifast. Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Lofa. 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 Þreyttur. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Forðast. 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 Venjulega. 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 Dagblað. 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 Venja. Venja. Markfalda. Markfalda. Tilkynna. Tilkynna. Útskrifast. Útskrifast. Lofa. Lofa. Þreyttur. Þreyttur. Á milli. Á milli. Forðast. Forðast. Venjulega. Venjulega. Dagblað. Dagblað. Tvisvar. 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 Birtast. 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 Brenna. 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 Heimskur. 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 Bilið. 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 Útsending. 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 Satt. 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 Spjall. Spjall.
Spjall. Spjall. Þyngt. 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 Frekar. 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 Tvisvar. Tvisvar. Birtast. Birtast. Brenna. Brenna. Heimskur. Heimskur. Bilið. Bilið. Útsending. Útsending. Satt. Satt. Spjall. Spjall. Þyngt. Þyngt. Frekar. Frekar. Kvarta. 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 Nágranni. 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 Íbúð. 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 Teiknimynd. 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 Snyrtilegur. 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 Vináttu. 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 Mikill. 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 Tjá. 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 Þróa. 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 Vængur. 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 Kvarta. Kvarta. Nágranni. Nágranni. Íbúð.
Íbúð. Teiknimynd. Teiknimynd. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Vináttu. Vináttu. Mikill. Mikill. Tjá. Tjá. Þróa. Þróa. Vængur. Vængur. Smiður. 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 Tilgangur. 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 Andardráttur. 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 Tækifæri. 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 Sársauki. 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 Bending. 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 Endurtaka. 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 Húsgögn. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Pilla. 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 Smiður. Smiður. Tilgangur. Tilgangur. Andardráttur. Andardráttur. Tækifæri. Tækifæri. Sársauki. Sársauki. Bending. Bending. Endurtaka. Endurtaka. Húsgögn. Húsgögn. Brjóta saman. Brjóta saman. Pilla. Pilla.
Einmitt. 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 Nema. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Á. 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 Eitur. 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 Skemmtun. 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 Kveiti. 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 Op. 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 Gestgjafi. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Einmitt. Einmitt. Nema. Nema. Bæta við. Bæta við. Á. Á. Eitur. Eitur. Skemmtun. Skemmtun. Kveiti. Kveiti. Op. Op. Gestgjafi. Gestgjafi. Íttu á. Íttu á. Sérstniðin. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Dagbók. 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 Jarðaber. Jarðaber. Jarðaber.
Jarðaber. Listi. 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 Þorp. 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 Einkennisbúningur. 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 Hæfileika. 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 Tíma. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sérstniðin. Sérstniðin. Hér að framan. Hér að framan. Dagblók. Dagblók. Jarðaber. Jarðaber. Listi. Listi. Þorp. Þorp. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hæfileika. Hæfileika. Tíma. Tíma. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kasta. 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 Tugi. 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 Hátt. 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 Vaxa. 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 Vondur. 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 Bardagi. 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 Aðal. Aðal.
Aðal. Aðal. Stykki. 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 Verð. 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 Kasta. Kasta. Tugi. Tugi. Hátt. Hátt. Vaxa. Vaxa. Back. Back. Vondur. Vondur. Bardagi. Bardagi. Aðal. Aðal. Stykki. Stykki. Verð. Verð. Gera. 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 Starfa. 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 Kenna. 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 Meiða. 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 Þvottahús. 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 Þræll. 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 Strax. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Raunverulegt. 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 Bráð. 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 Gera. Gera. Starfa. Starfa. Kenna.
Kenna. Meiða. Meiða. Þvottahús. Þvottahús. Þræll. Þræll. Strax. Strax. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Raunverulegt. Raunverulegt. Bráð. Bráð. Yngri. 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 Engin. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Framtíð. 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 Blokk. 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 Líka. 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 Útskýra. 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 Flugmaður. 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 Til. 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 Yngri. Yngri. Engin. Engin. Búa til. Búa til. Framtíð. Framtíð. Blokk. Blokk. Líka. Líka. Útskýra. Útskýra. Flugmaður. Flugmaður. Til. Til. Einn. Einn.
Fast. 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 Svæði. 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 Saga. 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 Sal. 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 Vandræði. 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 Hluti. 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 Undra. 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 Kostur. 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 Herferð. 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 Fast. Fast. Svæði. Svæði. Saga. Saga. Sal. Sal. Vandræði. Vandræði. Hluti. Hluti. Undra. Undra. Kostur. Kostur. Herferð. Herferð. Merkja. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Eldri. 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 Ull. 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 Þótt. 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 Kastala. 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 Stríð. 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 Koti. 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 Merkja. Merkja. Sækja um. Sækja um. Giska á. Giska á. Nú þegar. Nú þegar. Eldri. Eldri. Ull. Ull. Þótt. Þótt. Kastala. Kastala. Stríð. Stríð. Koti. Koti. Tilraun. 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 Geisla. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Mikilvægt. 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 Hvítkál. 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 Grunnur. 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 Leið. Leið.
Leif. Leif. Óformlegt. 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 Aftur. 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 Tilraun. Tilraun. Geisla. Geisla. Annars staðar. Annars staðar. Æfa sig. Æfa sig. Mikilvægt. Mikilvægt. Hvítkál. Hvítkál. Grunnur. Grunnur. Leið. Leið. Óformlegt. Óformlegt. Aftur. Aftur. Rökrétt. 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 Virðast. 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 Minniháttar. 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 Tilfinning. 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 Veðja. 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 Áhersla. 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 Meðan. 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 Nokkrir. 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 Kannski. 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 Mistakast. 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 Rökrétt. Rökrétt. Virðast. Virðast. Minniháttar.
Minniháttar. Tilfinning. Tilfinning. Veðja. Veðja. Áhersla. Áhersla. Meðan. Meðan. Nokkrir. Nokkrir. Kannski. Kannski. Mistakast. Mistakast. Ósigur. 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 Öðruvísi. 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 Hætta. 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 Opinber. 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 Svo. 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 Navi. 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 Veski. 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 Hitastig. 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 Kannski. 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 Nauðsynlegt. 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 Ósigur. Ósigur. Öðruvísi. Öðruvísi. Hætta. Hætta. Opinber. Opinber. Svo. Svo. Navi. Navi. Veski. Veski. Hitastig. Hitastig. Kannski. Kannski. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Sigla. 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 Sekur. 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 Kæru. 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 Undarlegt. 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 Hreyfing. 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 Tungu. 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 Skoða. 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 Líkamlegt. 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 Jarða. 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 Stormur. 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 Sigla. Sigla. Sekur. Sekur. Kæru. Kæru. Undarlegt. Undarlegt. Hreyfing. Hreyfing. Tungu. Tungu. Skoða. Skoða. Líkamlegt. Líkamlegt. Jarða. Jarða. Stormur. Stormur. Ríkur. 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 Ríkisborgari. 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 Eyðimörk. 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 Reglulega. Reglulega. Reglulega.
Reglulega. Móta. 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 Skortur. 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 Búast. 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 Útsýni. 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 Náttúran. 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 Skipta. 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 Ríkur. Ríkur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Eyðimörk. Eyðimörk. Reglulega. Reglulega. Móta. Móta. Skortur. Skortur. Búast. Búast. Útsýni. Útsýni. Náttúran. Náttúran. Skipta. Skipta. Dómari. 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 Náungi. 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 Heila. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sal. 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 Starf. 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 Vísvitandi. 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 Tilkynna. Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Tilhneigur. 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 Flókið. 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 Dómari. Dómari. Náungi. Náungi. Heila. Heila. Halda áfram. Halda áfram. Sal. Sal. Starf. Starf. Vísvitandi. Vísvitandi. Tilkynna. Tilkynna. Tilhneigur. Tilhneigur. Flókið. Flókið. Sjóða. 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 Jafnvægi. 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 Beta. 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 Rött. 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 Hala. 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 Meðal. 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 Sviði. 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 Hæpni. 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 Rust. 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 Aiva. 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 Sjóða. Sjóða. Jafnvægi. Jafnvægi. Beita.
Beta. Rött. Rött. Hala. Hala. Meðal. Meðal. Sviði. Sviði. Hæpni. Hæpni. Rusl. Rusl. Æfa. Æfa. Mannfjöldi. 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 Verslun. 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 Rót. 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 Snúa. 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 Án. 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 Sérstaklega. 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 Úlingur. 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 Skuggi. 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 Yfirborð. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Verslun. Verslun. Rót. Rót. Snúa. Snúa. Án. Án. Sérstaklega. Sérstaklega. Úlingur. Úlingur. Skuggi. Skuggi. Yfirborð. Yfirborð.
Skulda. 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 Skordýr. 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 Nagli. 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 Reikistjarna. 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 Skin. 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 Járn. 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 Nemandi. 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 Rétt. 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 Endurskoðun. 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 Framleiða. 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 Skulda. Skulda. Skordýr. Skordýr. Nagli. Nagli. Reikistjarna. Reikistjarna. Skin. Skin. Járn. Járn. Nemandi. Nemandi. Rétt. Rétt. Endurskoðun. Endurskoðun. Framleiða. Framleiða. Vop. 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 Fær. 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 Fjórðungur. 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 Ævintýri. Ævintýri. Ævintýri.
Ævintýri. Snjallt. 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 Frelsi. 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 Glæpur. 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 Viðskipti. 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 Reynsla. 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 Mars. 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 Vatn. Vatn. Fær. Fær. Fjórðungur. Fjórðungur. Ævintýri. Ævintýri. Snjallt. Snjallt. Frelsi. Frelsi. Glæpur. Glæpur. Viðskipti. Viðskipti. Reynsla. Reynsla. Mars. Mars.